l'amour vrai. Trouverai jamais des mots qui la peindront en soi copée. Ce jour sera peut-être un grand jour dans ma vie. Nous étions en plein champ, la fleur était ravie de voir des amoureux marcher sur le chemin, côte à côte, à pas lents, et la main dans la main. Je me taisais, pourtant j'avais tant à lui dire. Quand je la regardais, ne sachant que sourire, et sentant un désir vague de l'embrasser, si par des trois sentiers nous venions à passer, elle allait, soutient l'ombre des ramures, sa lèvre mince avait l'éclat des fraises mûres, son œil noir luisait comme un charbon ardent, et ses cheveux d'ébène, agités par le vent, flottaient comme une frange autour de son front pâle. Sa voix souffrante avait le tremblement du râle, car elle pressentait, triste, effeuillant des fleurs, qu'un jour il finirait peut-être dans les pleurs, ce doux rêve d'amour commencé dans le rire. Mais l'oiseau blessé dresse, au moment qu'il expire, son aile, et rêve encore du nid qu'il veut garnir. Elle ouvra son cœur au projet d'avenir, une rougeur joyeuse empourprait son visage, comme un frère quand ciel reluit à pleurer l'orage. Et son regard voilé se plongea dans le mien. Moi, je la comprenais, mais je ne disais rien. Nous étions dans ce calme où l'amour se recueille, timide, arrachant à chaque arbre une feuille, mordillant des bleuets et fouettant le gazon, regardant, sans rien voir, le bout de l'horizon. Tout semblait joyeux. Les branches étaient souples, les pigeons blancs de neige étaient groupés par couples, le ruisseau bleu jasait en roulant ses cailloux. Nous avions le désir de tomber à genoux, toujours d'accord, au moins faisant semblant de l'être, nous enlaçant tous deux sur le vieux tronc de hêtre, suspendus comme un pont au fossé du chemin. Et je marchais rêvant d'un cortège d'hymen, près des autels, ayant leur éclat du dimanche, d'une humble fiancée avec la robe blanche, et d'une mère avec des enfants aux genoux. Mais vous, objet du rêve, à quoi donc songiez-vous, quand nous allions ici le long de la prairie? Ce jour sera peut-être un grand jour dans ma vie.